Okay, so today me hice un cambio de cabello, apenas cambio de cabello, un cambio de color, un cambio de look, and I really like it a lot. It's been a long time since I got my black hair on, and look at it. Well, still a little bit color on it, porque me sentía como que me costaba mucho echarme color negro. Aparte, voy mucho a Sally. Iba tiempo atrás cuando hacía muchas pinturas a conocidas y tengo bastantes colores, tengo bastantes tintes, tengo bastantes químicos para pintar cabello, tengo como para, si no tiene fecha de caducidad, como para unos 4 años, tengo bolsas y bolsas de colores. Entonces me gustó, it looks so cute. Me hace sentir como no me tengo que preocupar, como más relajada, como que no me tengo que preocupar por la raíz. La raíz es café. No compré nada, usé todo lo que tenía y tengo bastantes colores: morados, rosas, violetas claritos, amarillo, rubios, como toners. Tengo azul, tengo verde, tengo negro. No tenía porque tengo mucho tiempo sin pintar cabello negro, sin usar mi pelo negro. Entonces usé el morado aquí, se ve totalmente oscuro, se ve negro. Después me hice un mix aquí, pueden ver morado, verde, poquito azul y un poquito rubio y un poco de blanco y negro, y se ve muy bonito. Entonces, definitivamente, going back to my color, mi color natural, me gusta mucho. A Victoria también le encanta. Lo voy a mantener así. Voy a estar subiendo un video de cómo hice los mix para que se den una idea. Lo pueden hacer en casa totalmente. Me gustó. It feels so good. Traer su pelo natural y me gustó bastante. Bendiciones para todas. Hablamos después. Bye bye.